Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Слесарь-механик, сварщик, парикмахер. Я выбрал эту профессию, потому что она мне интересна. Сыктывкарса школьникъяс вермӧны босьтны профессия велӧдчанін помавтӧдз на. Ми ӧтлаын. Я сама с Украины. Мне очень жаль всех. И русских, и украинцев, и белорусов. Микуньын котыртлісны ыджыд митинг миян боечьяс дор, кодъяс талун дорйӧны чужан му. Ты морошка. Ты моя морошка, маленькая крошка. Комиын нималана блогер Москваын снимайтӧ выль клип. Школаясӧ воасны выль автобусъяс. Талун ключьяссӧ сеталіс Юралысь районъясӧн веськӧдлысь да школаса директоръяслы. 20 ПАЗ мӧдӧдчасны Ухта, Печора, Кӧрткерӧс, Луздор, Сыктывдін, Сыктыв, Емдін да Кулӧмдінӧ. Кардинально обновляем парк автобусный для детей, потому что безопасность перевозок — это одна из составляющих общей безопасности и заботы о детях. Ну, кроме этого, мы в этом году впервые за долгий перерыв достаточно хорошо отремонтировали школьные маршруты. Понятно, что не все. Понятно, что этим надо заниматься из года в год, что мы и делать будем. Но, тем не менее, это комплексный подход, именно так, как мы, в общем, и стараемся работать. Техника выльмӧдӧны быд во. Та вӧсна школаясын абу ни ӧти автобус, мый уджалӧ 10 воысь дырджык нин. Слесарь-механик, цифра, куратор, сварщик, парикмахер. Сыктывкарса политехническӧй техникумын ӧкмысӧд, 11-ӧд классын велӧдчысьяс босьтӧны медводдза профессия. Во чӧж найӧ кутасны велӧдчыны выльпӧлӧс мастерскӧйясын, а велӧдчӧм помалан бӧрын босьтасны колана свидетельство. Ставыс артмис Юралысьлӧн отсӧгӧн. Паськыдджыка миян сюжетын. Торъя комбинезон, краги, маска. Тані быдӧн тӧдӧ, кыдзи видзны синъяс удж водзын. Тані Сыктывкарса школаясысь зонкаяс, налы ӧдзӧсъяс восьтісны выль, ӧнія мастерскӧйяс. Я выбрал эту профессию. Ме бӧрйи сварщиклысь профессия, окота мыйкӧ вӧчны и олӧмын ковмас. А тайӧ занятие дырйи мыськӧны юр да вӧчӧны массаж. Тайӧ абу сьӧкыд удж, но нывъяс тӧдмалӧны уна выльтор. Медводз теория, и со практика дырйи синъясыс ӧзйӧны. Велӧдысь юксьӧ тӧдӧмлунъясӧн оз манекен вылын, а велӧдчысь отсӧгӧн. Парикмахер вылӧ велӧдчыны окотитысьыс ёна уна. Вот эти курсы они только пробуют. Курсъяс дырйи сӧмын видлӧны, а сэсся бӧръясны. Чайта, унаӧн локтасны велӧдчыны. А тайӧ цехас разьӧны автомобиль. Школьникъяс бӧрйисны слесарьлысь удж, и уджыс тані пуӧ. Очень им интересно, с удовольствием разбирают, да, много не знают. Налы зэв интереснӧ, унатор оз тӧдны, но окотапырысь пырӧдчӧны. Унаӧн медводдзаысь аддзӧны двигатель да коробка. А со аскиа лыдпаса кураторъяс. Кодъяс найӧ? Цифрӧвӧй грамотность йылысь йӧзлы висьталысьяс. Найӧ кутасны ёнджыкасӧ отсасьны олӧмаяслы. Пока ещё только начинаем, но вроде дети заряжены, они пока... Сӧмын на заводитам, челядь радӧсь, найӧ и сідз отсалӧны верстьӧяслы, а ӧні кутасны вӧчны тайӧс кужӧмӧн. Школьникъясӧс татшӧм велӧдӧмыс абу быд регионын. Комиын медводдза профессия босьтӧм вылӧ ышӧдіс Юралысь. Чтобы школьники могли... Мед велӧдчысьяс вермисны пырӧдчыны бура, мед гӧгӧрвоисны уджлысь коланлун, и налӧн лоас позянлун зільны. Политехническӧй техникумын велӧдчасны 250 школьник. Быдӧнлы сетасны торъя сертификат. Елена Хозяинова, Анастасия Тюрнина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Ухтаын чукӧртчыліс войвыв каръяслӧн съезд. Коді эз вермы волыны, пырӧдчылісны сёрниӧ видеойитӧд пыр. Кутшӧм мытшӧдъяс майшӧдлӧны войвывса олысьясӧс, тӧдӧ Надежда Бушенева. Чорыд шыбласъяс иналӧм, национальнӧй уджтасъяс вӧчӧм, важ оланінъяс, экология. Татшӧм юалӧмъяс кыпӧдісны Полярнӧй кытшсайса да Ылі войвывса каръяслӧн 41-ӧд чукӧртчылӧм вылын. Ассоциациялӧн тайӧ юбилейнӧй съезд. Сы вӧсна мый котыртісны сійӧс 1992-ӧд воын, 30 во сайын. Комиын сыӧн 28 во чӧж веськӧдліс Игорь Шпектор. Мы когда в Норильске проводили... Кор Норильскын нуӧдім съезд, чужис юалӧм, кӧні сэсся нуӧдны. Союзлы 30 во. Котыртім миян Комиын. И ме чайті, мый колӧ нуӧдны либӧ Воркутаын, либӧ Интаын. Но сы вӧсна, мый сэтчӧ сьӧкыд воӧдчыны транспортӧн, ме вӧзйи миянлысь кар. Локтісны и президентлысь администрация петкӧдлысьяс, федеральнӧй, региональнӧй да муниципальнӧй веськӧдлысьяс, Россияса общественнӧй да вузасян-промышленнӧй палатаясӧ пырысьяс. Союзын ӧні 46 кар да район. У нас в стране есть проблемы системные, которые... Странаын эмӧсь мытшӧдъяс быд муниципалитетлӧн. Но Полярнӧй кытш да Ылі Войвывлӧн эмӧсь торъя мытшӧдъяс. Тайӧ климат, этша йӧзаин. Та вӧсна съезд вылӧ воисны профессионалъяс, кодъяс корсьӧны петан туйяс. Ёсь мытшӧдъяс пиын чорыд шыбласъяс иналӧм. Якутскысь участник висьталіс лӧп-ёг полигон стрӧитӧм йылысь, коді лоас кын му вылын шыбласъяс чукӧртан медводдза объектӧн. Тайӧ абу куш свалка, а ыджыд инженернӧй вӧчастор. Отходы, которые имеют... Шыбласъяслӧн эм энергия. Позьӧ вӧдитчыны кыдзи ломтасӧн. Лӧпсӧ юклам, посньӧдлам. Нӧшта ёсь тема — важ оланінъяс. Комиын йӧзӧс шогмытӧм оланінъясысь выльлаӧ овмӧдан программа урчитӧма 24-ӧд воӧдз. Муниципалитетъяслы колӧ овмӧдны йӧзӧс нин ӧні, но колӧ виччысьны черӧд. Поскольку субъект полностью не завершил программу переселения, Субъект кӧ эз помӧдз вӧч программасӧ, сійӧс оз пыртны выль уджтасӧ, татшӧм правилӧяс. Та вӧсна Сыктывкарса администрациялы быть колӧ разьны тайӧ мытшӧдсӧ. Ковмас миян бюджет тшӧт весьтӧ разьны важ керкаяс. А тайӧ уна патераа 845 керка. Та мындасӧ ми некыдзи огӧ вермӧй вӧчны. Став мытшӧдсӧ видлалӧны ӧтвыв. Быдӧнлысь вӧзйӧм пасйӧны. Мы обобщаем мнение руководителей городов. Ми чукӧртам керкаясын веськӧдлысьяслысь мӧвпъяс, вӧзйӧмъяс, медым найӧс стӧча артыштны. Петкӧдлыны федеральнӧй веськӧдлысьяслы, медым позис пыртны вежсьӧмъяссӧ оланпасъясӧ. Съезд кывкӧрталас вӧзйӧмъяс да дасьтас резолюция. Сійӧс мӧдӧдасны Россияса правительстволы да Федеральнӧй собраниелы. Надежда Бушенева, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта. Интаса олысьяс шыӧдчисны юралысь дорӧ, корисны отсавны восьтыны школаса тир. А Сосногорскын олысьяслы колӧ лӧсьӧдны пода ветланін. Владимир Уйба нуӧдіс личнӧй приём. Мытшӧдыс, мыйкӧд паныдасьлӧны муниципалитетъясын, тырмымӧн. Тайӧ улич йӧръяс сӧстӧммӧдӧм, оланін бурмӧдӧм. Зэв сертын со оз тырмы машинаяслы сувтланін поликлиника дорын. Поликлиника по Гагарина 8 обслуживает шесть населённых пунктов вокруг. Самое ближайшее медицинское учреждение является наша поликлиника. И поэтому, ну, а поликлиника — это здание бывшего детского сада. И отсутствуют подходные пути для пешеходов и парковочные места для граждан, для инвалидов, для маломобильной группы. Владимир Уйба сетіс индӧд венны юалӧм локтан вося октябрӧдз йӧзкостса бюджет подулын. Та кындзи юралысь дорӧ шыӧдчисны мобилизуйтӧм зонъяслӧн мамъяс. Ӧти аньлӧн пиыс ёна висьмӧма. Тайӧ юалӧмӧн юралысь вӧзйис шыӧдчыны воинскӧй частьӧ, кытчӧ босьтлісны призыв серти. Владимир Уйба торйӧн пасйис, мый став юалӧм дӧзьӧр улын, ни ӧти оз коль видлавтӧг. «Мы вместе». Микуньын котыртлісны ыджыд митинг миян боечьяс дор, кодъяс талун дорйӧны чужан му, пырӧдчӧны Украинаын спецоперацияӧ. Уджалан лун вылӧ видзӧдтӧг улич вылӧ петалісны 300 сайӧ олысь. Воисны карысь да весиг орчча сиктъясысь. Емдінысь миян репортаж. Герои России останутся в наших сердцах до конца. Лун шӧрын культура керка водзын тырыс йӧз: мам, пӧчьяс, гӧтыр да челядь, районса олысьяс, ставныс миян боечьяс дор, кодъяс талун дорйӧны чужан му. Я сама с Украины. Мне очень жаль всех. И русских, и украинцев, и белорусов. Всю народность мне очень жаль. Я поэтому и пришла сюда. Ради солдат. Ради будущего наших внуков, детей моих. Ребята должны чувствовать нашу заботу, поддержку, наше внимание. Вот мы их ждём. Мы их очень ждём. Сердце, конечно, у мамы рвётся, у жён рвётся, дети ждут. И поэтому пусть они приходят живыми, здоровыми. У нас другого выхода просто нету. И нету другого пути, один вариант только вот довести дело до конца. Мы всегда, Россия всегда была против фашизма, поэтому, ну, в современном варианте это выглядит так. Быд сиктын восьтісны пунктъяс, кытчӧ вайны позьӧ салдатъяслы колана эмбур да паськӧм. Отсӧгыс воӧ быд пельӧсысь дугдывтӧг. Мы вот постоянно для наших ребят собираем какие-то вещи. Женщины у нас вяжут носки, мы уже столько сдали. В носочки даже вкладывают, там шоколадки, там колбаски какие-то, знаете, вот это вот всё. И они вот и несут, и несут, и несут. Сама лично связала шесть пар, чтобы ножки у наших мальчиков не мёрзли. И вообще, чтобы все были живы и вернулись с победой. Тайӧ бурсиӧмъяссӧ боечьяс кылӧны, кӧть и гортсьыс некымын сюрс километра ылнаынысь. Сегодня, как никогда, Миян зонъяслы колӧ отсӧг, гортысь шоныд чолӧм, мый найӧс виччысьӧны, радейтӧны. Фашизм оз мун водзӧ, кыдзи вӧлі 41-ӧд воын. Йӧз да армия талун ӧтвылысь сулалӧны вӧрӧглы паныд. Ми ӧтвылысь тышкасям Россиялӧн аскиа лун вӧсна. Емдінысь уна зон муніс фронт вылӧ. Кодкӧ доброволечӧн, кодкӧ мобилизация бӧрын. Некод эз кӧсйы кольччыны бокын. Когда наша жизнь и наша история. Миян олӧм, миян история, а мый накӧд лоӧ аски, сӧмын ми вермам та вылӧ вочавидзны и дорйыны асьнымӧс, но оружие отсӧгӧн сӧмын ӧні артмӧ тайӧс вӧчны. Ми пыдди пуктам ас му, история, традицияяс и видзам водзӧ. Рӧдвужлы водзӧ уджалӧ пӧсь линия, кытчӧ позьӧ шыӧдчыны дзик став юалӧмӧн, мый майшӧдлӧ. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Емдін район. Ӧні коставлам неыджыд реклама вылӧ. Ухтаса том йӧзлӧн сӧвет отсаліс вежлавны ӧшиньяс вермытӧм челядь бать-мамъяслӧн регионса юкӧнын. Во сайын найӧ вуджисны выльинӧ. Коліс ремонт, эмбур да йӧзлӧн отсӧг. И отсӧг воис. Алёна Терентьева стӧчмӧдас. Мастер-классъяслы вежӧс пӧшти дась, оз тырмы сӧмын мебель. Карса зіль йӧз отсӧгӧн тайӧ тырмытӧмторсӧ чайтӧны бырӧдны. Медшӧр мытшӧдыс вӧлі важмӧм пу ӧшиньяс. Отсалісны Ухтаса том йӧзлӧн сӧветысь депутатъяс. Молодёжный совет периодически оказывает помощь организации «Ворди». Томъяслӧн сӧвет век отсалӧ вермытӧм челядьлӧн бать-мам котырлы. Неважӧн ми вӧзйим челядьлӧн жыръясӧ пуктыны выль пластик ӧшиньяс. И абу веськодь йӧз да миян карса овмӧсъяс тайӧс вӧчисны. Ӧшиньяс вежисны ӧти вежонӧн, удитісны кӧдзыдъясӧдз, котырлӧн матысса гажӧдз. А декабрын тырас во, кор вермытӧм челядя ай-мамъяслӧн организация вуджис выль паськыд стрӧйбаӧ, кодӧс вичмӧдісны юралысьлӧн вӧзйӧмӧн. Унджык вежӧс, унджык позянлун, лыддьӧ отделениесӧ веськӧдлысь. Во чӧжӧн вӧчӧма ыджыд удж. Семьяяслы консультация сетан неыджыд приёмнӧйысь лоис налы быттьӧ мӧд керка. Могъяс да позянлунъяс семейнӧй приёмнӧйлӧн ёна паськалісны. Мы увидели, что у нас родители. Ми аддзам, бать-мамыслӧн лоис аслас пельӧс. Налы нимкодь, мый миян лоис мича ин. Мамъяс да батьяс асьныс ставсӧ вӧчисны. Сідз шусяна особеннӧй челядьлы да верстьӧяслы нуӧдӧны мастер-классъяс, гажъяс, ветлӧны карса культурнӧй мероприятиеяс вылӧ. Ай-мамъяслы сетӧны консультация специалистъяс: врачьяс, юристъяс, педагогъяс. Да нӧшта лэдзӧны шойччыштны, сёрнитыштны, аддзысьлыны на кодьӧмаяскӧд, ӧтлаын разьӧны юалӧмъяс. Отсалӧны карса некоммерческӧй котыръяс и том йӧзлӧн карса сӧвет. У нас более пяти некоммерческих организаций, да. Миян вит сайӧ некоммерческӧй котыр. Отсалӧны, пырӧдчӧны мастер-классъясӧ, корлӧны мамъясӧс да батьясӧс. Ӧні семейнӧй приёмнӧйяс паськӧдӧны услугаяс, а выль вежӧсъясӧ вайӧны мебель да оргтехника. Таысь организация шуӧ ыджыд аттьӧ карса йӧзлы да овмӧсъяслы. Ковмасны и чачаяс, краскаяс, серпасъяс, киӧн вӧчасторъяс, мед ставыс вӧлі мича. Алёна Терентьева, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта. Виктор Савин нима театрын муніс нӧшта ӧти премьера. «Театр — моя жизнь». Мый сиӧма СССР-ын йӧзкостса артистка Глафира Сидоровалӧн чужан лунсянь 100 во тырӧмлы. Талун сылӧн чужан лун. Аньлӧн енбиалун йылысь Анастасия Тюрнина. Статя, мича шмонитысь и та кадӧ ошйысьтӧм морт. Татшӧмӧн быдӧн и казьтывлӧ Глафира Петровна Сидороваӧс. Тшӧтш татшӧм сійӧ и 100 вося гӧгрӧс спас кежлӧ дасьтӧм афишаын. Радейтана уджлы СССР-са йӧзкостса артистка сетіс 70 во. Драма театрын вӧлі ловъя историяын, а ӧні олӧны сы йылысь казьтылӧмъяс. А когда она уже не выходила на сцену как актриса, Кор сійӧ оз нин вӧлі петав сцена вылӧ, пыр вӧлі татчӧ локтӧ. Театрӧ сезон восьтігӧн, тупкигӧн пыр вӧлі залын. Пыр чукӧртчис, вунӧдіс став висьӧм, арлыд йылысь и воис том, мича. Сійӧ вӧлі миян театрлӧн ловъя пасӧн. Театрын зілигӧн Глафира Сидорова ворсіс матӧ 300 роль. Тайӧ роч да суйӧр сайса классика, ӧнія гижысьяс да коми драматургъяслӧн пьесаяс. «Домна Каликова» тшӧтш татшӧм нима спектакльын, «Грозаын» Кабаниха, «Идиотын» Настасья Филипповна, «На днеын» Квашня, «Кулӧмдінса бунтын» Дарья Попова. А со нималана «Свадьба-приданое» спектакльысь юкӧн. Мы подолгу стоим и расстаться не можем на миг. Глафира Петровна чужліс Сыктывдін районса Ивадор грездын. Ворсны велӧдчис ГИТИС-ын. Пришла, боже мой, переоделась, у подружки платье попросила. Ну, и читала тут много кое-что. Меня приняли первую. Но Москваын велӧдчӧм орӧдіс война, студентъясӧс ыстісны кодйыны окопъяс. Из горящего Смоленска в Москву вернулись лишь пять девочек её курса, в том числе и сама Глафира. Остальные погибли. В мае 44-го Глафире Сидоровой вручили медаль «За оборону Москвы», которую она считала самой большой своей жизни наградой. Сэсся студия эвакуируйтісны Сыктывкарӧ. Тані найӧ водзӧ велӧдчисны. Сы бӧрын драма театрын удж. Режиссёр да видзӧдысьяс пыр шензисны ворсысьлӧн помся кужӧмлуннас. Она была нашей мамой. Сійӧ миян мам вӧлі, отсасис пыр, таысь сылы ыджыд копыр. Сійӧ велӧдіс радейтны театр, видзӧдас вӧлі пыр шляпаа, пасьтасяс мича. И вӧлі мӧвпалан, со кутшӧм актриса. Театр кындзи Глафира Петровна водзмӧстчис общественнӧй олӧмын. Вӧлі КПСС 26-ӧд съездлӧн делегат. 15 во веськӧдліс Россияса театральнӧй котырлӧн коми юкӧнӧн. Наш главный художник был в театре. Я говорю: «Игорь Иванович, а как?» Ме том дырйи вӧлі пола сыысь, сійӧ ӧд вывті пыдди пуктана, народнӧй. Матыстчи эскизӧн, юала: «Тіян кузь платтьӧ, ставыс лоӧ бур?» А сійӧ кисӧ пидзӧс вылӧ пуктіс и шуӧ: «Тэ менӧ пасьтӧдан, а мен колӧ кужны роль ворсны». Глафира Сидоровакӧд йитчӧма театрлӧн ыджыд кадколаст, коми театрлӧн сӧвмӧм. Ыджыд ворсысьӧс кытшаліс и кытшалӧ йӧзкостса ыджыд муслун. Анастасия Тюрина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. А асъя кыа бара на петкӧдчас Кремльын. Декабрь 7-ӧд лунӧ сэні мунас йӧзкостса йӧктӧмлӧн витӧд ставроссияса фестиваль «Танцуй и пой, моя Россия». Та кадӧ асъя кыа петкӧдлас «Легенды Коми края» шоулысь юкӧнъяс, мый вӧлі сиӧма Комилӧн юбилейлы. Мы не первый раз принимаем участие в таком грандиозном мероприятии. Ми ог нин медводдзаысь пырӧдчӧй фестиваляс. Тадз ми петкӧдлім изьваса луд. А декабрь 7-ӧд лунӧ ворсам сценасянь Еремейса вӧралысь да «Зарни сюр» петкӧдчӧмысь юкӧнъяс. Пасъям ковидкӧд йитчӧм дзескӧдчӧмъяс вӧсна артистъяс эз петкӧдчыны 20-ӧд восянь. Та вӧсна Москваысь видзӧдысьяслӧн ёна нин бырис гаж. Я думаю, оценят высоко. Ме чайта, мый бура донъяласны. Ӧд ми сійӧс нулім и мӧд Россияса каръясӧ, шуам, Санкт-Петербургӧ, сэні вылӧ донъялісны. На фестиваль такого масштаба еду впервые. Та ыджда фестиваль вылӧ ме медводдзаысь на муна, и, дерт, майшася неуна. Но ми уна репетируйтам, та вӧсна чайта, мый бура петкӧдчам Москваса сценасянь. Фестиваль дасьтысьяс серти, таво пырӧдчӧны сюрсысь унджык котыр. На лыдын Чечня, Марий Эл, Татарстан, Донецкӧй Народнӧй Республика да мукӧд регионъясысь артистъяс. Москваын жӧ тайӧ лунъясӧ уджалӧ и республикаын бура тӧдса блогер Генрих Немчинов. Сылӧн котыр дасьтӧ «Ты морошка» шылад вылӧ клип. Ты моя морошка, маленькая крошка, я в тебя влюбилась за погоду навсегда. Едем на Красную площадь. Камера вся заряжена. Будем снимать. Снимайтны кутасны Россияса юркарлӧн уличаяс да нималана инъясын. Сідзкӧ, виччысям премьера. Сыктывкарын пансис бокс кузя чемпионат. Сиисны сійӧс спортлӧн мастер Николай Кипетков паметьлы. Сійӧ вывті унатор вӧчис республикаын бокс сӧвмӧдӧмлы. Медводдзаӧн коми боксёръяс пӧвстысь Николай Кипетков лоис вермысьӧн СССР-са ордйысьӧмъясын. Вӧлі тайӧ 69-ӧд воын. Сэсся тренераліс, дыр кад чӧж быдтіс уна енбиа спортсменӧс. Он был очень сильным боксёром. Сійӧ вӧлі зэв вына боксёрӧн, тренируйтчис Эжваын, и ми сыкӧд ӧттшӧтш ӧти кадӧ веськавлім. Сійӧ медводдза тренировкасяньыс асьсӧ бура петкӧдліс. Медводз лоис юниоръяс пӧвстын вермысьӧн, сэсся верстьӧяслысь турниръяс кутіс босьтны. Петкӧдчасны зонъяс куим лун чӧж уна сикас категорияын. А вермысьяс кутасны дорйыны юралысь ним республика тшупӧдын, а сэсся вермас лоны и рытыв-войвывса рингъясын. А ӧні республика йылысь. Воркутаын лоас 4 градус кӧдзыд, лымъялас. Интаын термометръяс петкӧдласны 6 градус нольысь улынджык, лымъялас. Усинскын термометръяс вылын 9 градус кӧдзыд, лымъялас. Печораын лоас 9 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Вуктылын термометръяс вылын 13 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Чилимдінын термометръяс вылын 12 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Ухтаын лоас 11 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Косланын лоас 9 градус нольысь улынджык. Мылдінын 12 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Кулӧмдінын термометръяс петкӧдласны 12 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Абъячойын термометръяс вылын 12 градус нольысь улынджык. Сыктывкарын лоас 11 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. А талун кежлӧ менам ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс да видзӧдӧй «Талун» уджтас локтан вежонӧ. Аддзысям.